Pianiste, il dit au pianiste, peux-tu me jouer chez Stardust de Nat King Cole? Où baignent nos grains d'arabica au profil maltais et équilibré, dans des eaux riches en minéraux, ou vers la chaleur sèche et intense du Nicaragua, où les grains sont retournés à la main et caramélisent lentement sous un soleil ardent pour un café encore plus doux et velouté. Nespresso, création d'une nature exceptionnelle. Puis si j'ai besoin d'une partenaire de danse pour mon cours de samba? Ben non. Mais chez Du Proprio, avec une équipe d'experts disponible 7 jours sur 7, on en fait quand même plus que vous pensez. J'ai pris une chance. Samba. Cars for Kids. K-A-R-S, Cars for Kids. 1-877 Cars for Kids. Donnez votre auto aujourd'hui. Donnez en ligne à carsforkids.ca. Cars avec un K. Le ramassage est facile et... Pas appeler avant? Ben, c'est que... En plus, tu parles d'une heure pour appeler le monde, toi? J'ai avec vous une éphéméride fort intéressante. Ah, c'est le 26 février 1987 qu'on a inauguré la première usine de disques compacts au Québec. Non, mais on en apprend des choses. Hein? Ouais, c'est bon. Moi aussi, j'en ai une éphéméride pour vous. Savez-vous ce qui est arrivé le 26 février 2022 autour de minuit et quart? Non? Voilà. C'est vrai qu'on apprend des affaires, hein? On va en prendre un autre. Tu me nuis? Allô? C'est ton chum Mario. J'utilise mon seul appel pour te parler. Faut que tu viennes me chercher au poste de police, là, puis vite, là, je suis vraiment dans le trouble. Surtout pour un mois, Karine. Ouais, finalement, la fille, c'était un gars, puis... bon, c'est bon. Bouge pas, Mario, j'arrive. Bon, ben, il y a Mario qui va passer la nuit en prison. Bon, c'est le moment de faire une petite pause. Au retour, la météo. Comme si vous la saviez pas rendu à minuit le soir. Ah, je suis tanné. Comme vous le savez, à partir du 28 février prochain, les salles de spectacle et de cinéma pourront fonctionner à 100% de leur capacité. Ben, nous en parlons avec le président des cinémas Goudzo. On accueille Vincent Goudzo. Bonjour, M. Goudzo. Oui. Hey, je regarde l'heure, puis je pense que c'est le temps que tu manges de gros popcorn. Ah oui? Extra gros, extra pop, un peu de boîte de raisin ou glausière. C'est les quand qu'on va sortir. Oui. Spider-Man, Batman, Sonic 2. Il y en a vraiment pour tous les goûts, hein? Et ce vendredi a eu lieu la 47e édition des Césars qui récompense le cinéma français. Avez-vous regardé la cérémonie? Ah oui, parce que moi, j'ai de la misère à dormir ces temps-ci. Ça m'a fait vraiment du bien. Ah, allez-vous présenter des films qui étaient en nomination César? Come on, Philippe, là. Souhaite-moi donc une pierre au rein, petit. Trop de sel, trop de popcorn. 42,84. Bon, ben non, je ferai jamais ça, voyons. Hey, avant de partir, je voulais t'annoncer ma promotion pour Batman. Okay. Chaque client qui va arriver dans mon cinéma en collant gris, avec une cape et un masque de chauve-souris, là, mais on n'a aucun rabais. Bon, ben merci beaucoup, M. Goudzo. Ça va faire plaisir. 312 et 22. Ben voyons, ça se peut pas. Oups. 612 et 22. Excuse-moi, mon erreur. Au revoir. C'est Normand Bradway et bienvenue à Belle et Bonne Botte Publique, mais avec la meilleure directrice musicale au monde, la tienne est sur Bedway. Suite aux manifestations à Ottawa, de fausses nouvelles ont circulé, même dans le New York Times. Michel Rivard nous en parle, oui. Il paraît qu'il y a une femme qui est morte sous un cheval. C'est très profond, mais c'est pas dans le journal. Ça a l'air que c'est bien vrai qu'elle est décédée, était à Denis Lévesque pour en parler. Toutes les fausses nouvelles sont un fléau ici. La vérité c'est moins fun que les menteries. Mais faut surtout pas
OK, ah, je suis sûr que d'habitude, c'est mieux, là. Puis, en tout cas, T'as pas dit ça, là. Ben non, mais dans ma tête, oui. Écoute, la fille, elle me regarde, elle dit, monsieur, non, vous allez voir, c'est une opération mineure. Ben, tu vas manger de la merde. Puis, la Christine me regarde la graine, elle s'en va être mineure. Anyway, ben, ça a bien été, ça a bien été. Puis là, tu vois, il faut que je retourne dans 2 mois, là. Parce que voir si c'est bon. Ouais, spermographe, c'est toujours de même. C'est bien hâte, j'ai bien hâte. Faut vous envoyer un échantillon, vous checkerez ça. Hey, moi, j'ai tellement de bébelles chez nous, là. C'est tard que je peux pas me lever, là. Mais, tu sais, le tripeux de cossin, j'ai acheté, ça, j'ai acheté ça à Vegas. C'est la bague de Wayne Gretzky de la Coupe Stanley 1988. Pas de logo? Oh oui, tout est là, les Oilers, c'est ça. Oh non, on la voit pas. C'est une réplique, ça. Ouais, c'est une réplique. C'est les gars sont venus l'authentifier. Les joueurs de hockey, ils viennent une fois par an à Vegas et ils font authentifier leur bac. Moi, j'ai acheté ça. J'ai acheté un ballon de football, c'est d'Aaron Rodgers. Le gars me l'a autographié. I feel wish you the best, Aaron Rodgers. Ah non, mais quand tu viens, c'est man. Non. Hey, j'ai Mike McPhee, bouge pas. Ben non, c'est une joke, quand le jackpot de Mike McPhee, ça serait malade. Je le mets des fois dans ma face puis je cours dans le sol. Ça. Okay. Mais rappelle-moi donc, c'est quoi Max t'avais écrit, lui? Hein? Sur ton chandail, c'est quoi Max t'avais écrit, lui? Parce que je faisais bien des entrevues, puis je disais que quand j'étais jeune, j'avais pas confiance en moi, puis j'avais un numéro dans mon show qui s'appelait J'ai confiance en moi. Puis d'après moi, ma gérante avait dit à Max, écris J'ai confiance en moi. Fait que Max écrit J'ai confiance en toi. Hey, j'ai confiance en toi, le gars a 35 ans, tu sais. Hey, merci, t'es fin. 35 ans. Non, ben, je parle de ça en 2007. Ouais, c'est ça. Là, va chier, là. Hey, mais j'ai tellement de cossins, ça. J'allais dans des encans, souvent, tu sais, j'allais au tournoi de golf du Canadien, puis j'allais dans l'affaire des levées de fonds, puis j'ai tellement acheté de bébelles. Tu sais, quand t'as pas d'enfant au début, là, tu trouves ça drôle. Là, j'ai des casques de football d'Aaron Rodgers, puis Tom Brady, puis Roethlisberger, puis Peyton Manning. Ouais, mais on rit, mais c'est quoi ta pièce que tu capotes dessus vraiment, là, à part le chandail que je t'ai signé, bien sûr. Jean-Pierre, lui, c'est un T-Rex. Une réplique de T-Rex, il a montré sa collection de dinosaures. Toutes les statues de Star Wars. OK, Georges Saint-Pierre? Ouais, Saint-Pierre, oui. Ah, mais ça, tu peux pas rire. Tu fais comme, c'est cool. C'est cool, ouais. Ouais, c'est ça. Alors, tu peux pas rire de lui. Mais, moi, honnêtement, j'ai dit à la radio que j'avais plein d'affaires, des caisses de football, des ballons, des ci, des ça, tu sais, j'ai le chandail de McKinnon, j'ai le chandail de Chris Chilios, qui est un de mes idoles quand j'étais jeune, autographié. Il y a une femme qui est venue me voir il n'y a pas longtemps à Drummondville. Elle dit, salut, elle dit, je veux pas te déranger. Elle dit, je sais que t'es un petit peu de hockey, que t'es fan, là, tu vois. Elle dit, j'ai quelque chose pour toi. Je fais, ah ouais, OK. Fait qu'elle dit, finis tes autographes. Elle dit, viens me voir après. Fait que je finis mes autographes, je rencontre le monde, je la suis, si j'arrive dehors, son mari il est là. Son mari, il ouvre son coffre. Il me sort un hockey. Il dit, mon père, un de ses meilleurs chums, c'était Kevin Lowe. Il dit, il y a le hockey des Oilers d'Edmonton 1987-88. Il dit, mon père, il était allé dans la chambre avec les gars. Il dit, tout le monde a signé dessus. J'ai le hockey, c'est signé Wayne Gretzky, Mark Messier, il y a Mark Napier, écoute, nommé Grant Fjord. Ils ont tout autographié, puis c'est marqué Wish you the best. Le hockey, je l'ai mis sur mon mur dans mon bar, c'est une pièce que j'ai dit à la femme, je comprends pas, puis elle me dit, pourquoi vous me donnez ça? Oh, nous autres, on n'est pas des fans de hockey, puis on sait pas quoi faire avec ça. Fait qu'on sait que tous vont faire bon usage. Écoute, j'ai revendu ça. Non, c'est déjà pas vrai. Non, il est ici sur mon mur, il était carré. Et nous autres, on a un pour toi, c'est un masque. un des premières grilles au hockey. Mais les Max. C'est pas vrai. Les gars, c'est pas déjà de même. Hey, moi, j'ai les vieux gants en cuir à mon père. Ça fait des gants, ça fait des coudes, ça fait des épaulettes. C'est un tout en un. Hey, c'est slashé là-dessus, là. Ah, c'est fini. C'est terminé. Sérieux, ça n'a pas d'allure. Hey, mais moi, dans le junior 2A, là, je tripais sur le vieux stock. J'avais dit à mon père, donne-moi tes vieilles épaulettes. Puis moi, j'étais un peu offensif, fait que j'allais pas trop dans les coins. J'allais à la chienne, comme on dit. Fait que j'avais le vieux stock dans le camarade. J'avais ses vieilles épaulettes. Il m'avait donné ses vieux coudes en cuir, brun. Je me suis fait geler une fois, puis je suis tombé ses coudes. Ah, ça fait du mal, hein, ça? Même c'est la pire blessure que j'ai eue. Ça, puis le coccyx. Ah!
Non, j'ai arrêté avant de... Écoute, il y avait tellement de bagarres à la fin, là, ça n'a pas de bon sens. Dans le junior 2A, c'était n'importe quoi. Honnêtement, c'était le calibre était rendu moins hot, le rendu là, que j'ai fait mort. C'est plus des niaiseries. Ouais. Mais moi, j'ai pas été chanceux. Parce que... moi, le meilleur... T'aurais joué pro, mais t'as une blessure au genou. Ah ouais, c'est la fameuse blessure au genou qui a tué 90% des carrières. Ça n'a pas été une maison incarnée, là. J'ai joué avec le meilleur joueur avec qui je jouais, je peux le nommer, je peux le saluer, un gars que je connais, Marco Charpentier, je sais pas si tu connaissais ça. Oui. Ah ouais, Marco, j'ai joué avec. J'ai pas mal fait tout mon hockey mineur avec Marco, puis non, Marco, il tirait pas mal, il y avait Éric Collin aussi, on avait une couple de bons joueurs, mais mon frère, lui, c'était le contraire. Mon frère, son goaler, c'était Jocelyn Thibault. Mon frère était capitaine, c'était à Tombe de Haut, puis Woodham, à Tombe de Haut, jusqu'à dans le Beachet. Il jouait avec Saint-Louis, Perrin. Il y avait des gars comme Éric Dazé, jouait avec eux autres. À un moment donné, quand ils s'entraient bien, les Jet 3, Alexandre Degg s'est rajouté à la gang. Ça n'avait aucun sens. Mon frère, on brûlait tout, partout où ils sont passés, on brûlait la ligue. Mais, on va toujours me souvenir, on avait un chalet, nous autres, à l'Annonciation, puis à un moment donné, mon père, il dit à mon frère, tu peux inviter un chum là, à venir à l'Annonciation au chalet en fin de semaine. Mon frère demande à Martin Saint-Louis, t'en dîner. Martin dit, ben oui. Fait que Saint-Louis embarque avec nous autres, on arrive au chalet, on est à l'Annonciation. Moi, dans ce temps-là, j'ai 11 ans. Mon frère en a 15-16, Saint-Louis aussi. Puis on se ramasse au parc à l'Annonciation. Les jeunes qui sont là, ils ont 20-21 ans. Mais moi, je joue peut-être, je sais pas, moi, à Tombe 2A. Les autres, les gars, jouent à Santam 2A. Fait que je commence à jouer avec mon frère et Saint-Louis. Et là, mon gars, là, ça part. Les gars, là, au bord, ne touchent pas au pot. C'est mon frère, moi, puis Saint-Louis qui tourne en rond, puis on passe le pot. Je suis content que tu te mettes dans l'équation. Ah ouais, c'est ça. De temps en temps, je suis à la table. Mais là, c'est pas ça. C'est qu'on était à l'Annonciation, c'est tous des farmers. À un moment donné, mon gars, les gars veulent tous pour péter à la gueule. T'as mon père qui est à côté sur la bande, puis à un moment donné, il fait 5 gars. Je pense qu'on s'en tourne au chalet. Alors, on s'est poussé, mais Saint-Louis, c'était fou. Cette fin de semaine-là, puis ça, ce que je vous compte là, c'est vrai, on est assis à la table, mon père prend sa petite bière, et nous autres, on boit nos chocolats chauds, puis mon père fait juste dire, bon, les gars, qu'est-ce que vous voulez faire dans la vie? Moi, ça. Puis moi, je dis, j'aimerais ça devenir humoriste. Et puis t'as mon frère qui, toi, Martin, qu'est-ce que tu moi, j'aimerais ça peut-être faire telle affaire. Puis il dit à Martin Saint-Louis, là, il était haut comme 3 pommes. Saint-Louis, il dit, tu peux faire ça dans la vie? Il dit, moi, monsieur Bande, il dit, en l'an 2000, il dit, je vais jouer dans la Ligue nationale, puis je vais être le meilleur scoreur de la Ligue. Et mon père répond, c'est bon ça, c'est le thinking pour le taille. Continue de même, ça va marcher. Tu repenses à ça, le gars, écoute, et lui, l'été, là, les gars, on jouait tout au hockey. Lui, il faisait de la gymnastique au début, il faisait du cheval d'arçon, puis de la poutre, puis des affaires. Il revenait au camp d'entraînement au printemps, là. Il avait les cuisses, mon gars. Ah, c'est les cuisses, là. C'était fou, il était cote. Mais... Y a-tu déjà essayé l'éléphant ou? Non, jamais. Je te confirme qu'à ce temps-là, la trompe n'aurait pas levé, moi. Mais le gars, il était tellement mindé, là. C'était fou. Tu l'as-tu encore? Le string? Je vais te dire non. Parce que je sais où tu t'en vas. On veut juste le voir. On veut juste... Non, mais, on veut pas le voir si toi, là. Honnêtement, les gars, savez-vous quoi? J'ai un coffre de tournée qui est dans un entrepôt à Montréal. Mettons, là, on part la semaine prochaine, on s'en va au Nouveau-Brunswick dans 2 semaines. On fait tout le Nouveau-Brunswick au complet. Mes techs vont chercher le truck qui ramasse mon coffre de tournée. Si vous ouvriez les tiroirs de ce coffre-là, là, vous capoteriez. C'est n'importe quoi. Les masques, j'ai des masques de lutte mexicains, j'ai des strings. Mais l'éléphant, il n'est pas chez vous, hein? L'éléphant, il n'est pas chez nous, présentement. Mais il n'y a pas longtemps, j'avais le maillot Morat. Mais je l'ai donné à un de mes chums, qui voulait gâter sa femme. Ton chum de 300, là, c'est ça? Ouais, mon chum de 300 livres. Je t'ai fait un petit bandeau. Je pense qu'on serait capable de faire 12 heures d'anecdotes avec ce gars-là. Hey, non, mais il y a une anecdote qui m'intéresse parce que c'est sûr que c'est Talbot Gervais qui ont vidé ton frigo de bière à Saint-Hyacinthe. Non, même pas. Le Patrick Poulain et sa femme viennent souvent. Ils sont venus voir mon premier show, ils sont venus voir mon deuxième one-man show, ils sont venus voir le troisième il n'y a pas longtemps, mais Pat Poulain, il me texte. Mon frère est électricien, puis mon frère, il a fait la maison à Pat Poulain. Fait que il a demandé les coordonnées à mon frère, mes coordonnées, puis Pat, il me texte à un moment donné, il dit « Hey, t'es à Saint-Hyacinthe dans 20 semaines, on va venir te voir, tout ça. » Moi, il me dit « On va venir te voir, je pense qu'on est avec sa femme. » Bon, mais je suis parfait, vous m'attendrez après le show, il viendrait prendre une bière là. C'est parfait. Écoute, j'embarque sur scène à Saint-Hyacinthe.
à la salle Juliette Lassonde. Les rideaux ouvrent. La première rangée, André Roy et sa femme, Dave Morissette et sa femme, Robida et sa femme, Thibault et sa femme, Patrick Poulain et sa femme. Écoute, ils ont la première rangée au complet. C'est une moyenne d'à peu près 225 livres devant André Roy, qui ne comprend pas parce que je suis pas à TV, là, je travaille. À toutes les règles, à toutes les règles, il me parle et il me répond hey mon gars, le show est interminable, je suais ma vie. À la fin du show, je le dis, venez dans les loges. Moi, je demande toujours une caisse de dos pour mes techniciens, puis moi, on prend une bière après le show. Yes. Je dis aux gars, venez dans les loges. Fait que les filles arrivent avec les gars, puis tout beau Robida, tout ça. Je dis, hey, les gars, asseyez-vous, les filles, asseyez-vous. Fait que je dis, hey, moi, il faut que j'aille faire mes autographes. Je vais aller faire mes autographes, j'en ai pour 45 minutes, 1 heure, puis je vais revenir prendre une bière avec ça. Les gars, pas de trouble. Je traverse, j'ai laissé ça dans les loges, je pars avec mes techniciens, je rentre dans le lobby, fait que je rencontre le premier. Salut, c'est quoi ton nom? Eric. Ok, salut Eric. Il y a quelqu'un qui me tape sur l'épaule, je me fait d'abord, c'est André Roy. Ouais, André, t'as-tu tout bien? André se signe des autographes. Ouais, non, c'est parce qu'il n'y a plus de bière. Ok, pas de trouble. Fait que je dis au gérant de salle, excuse, peux-tu emmener de la bière avec mes chambres des loges? Oh, ouais, pas de trouble. Je continue à faire mes autographes. 2 minutes plus tard. Dave Morissette, hey gros, t'as-tu d'autres bières? Le gérant de salle est venu me voir et me dire, hey là, je sais pas t'es qui tes amis, là, mais là, c'est assez, là. Les gars, ils ont tanké, ils ont vidé le frigidaire à bière de la salle, là. Tu sais, mais on a eu bien du fun, là. Vraiment surpris. Les gars de hockey, tu te trompes pas. On est capable, hein? Ça, hey, mais, un que j'ai été surpris, que je m'attendais pas à ça. Tu sais, c'est à glace, je sais pas, on dirait qu'il y a de l'air petit, mais Wayne Gretzky, là, c'est quand même une pièce d'homme. Moi, j'étais à Edmonton. Je suis allé faire la tournée du Canada. J'ai fait Winnipeg, on était à Toronto, Calgary, j'étais à Vancouver, j'ai fini à Edmonton. Moi, je disais à mon directeur de tournée, mon chum de Trois-Rivières, Eric, un matin, je dis, hey, on s'en va, la nouvelle aréna d'Edmonton a peut-être été construite une couple d'années, puis je dis, on va aller voir, il y a des statues dehors, on va aller prendre des photos. Fait que, il fait frais, mon gars, il doit faire moins 20, j'ai ma tuque, j'ai mon wiki, on marche. J'arrive, la statue de Wayne Gretzky est là dehors. Je monte sa statue, mon chum me prend en photo. Puis j'en mort, dans le petit dîner. Je reviens à l'hôtel. Puis cette fin de semaine-là, les Preds jouaient contre les Oilers d'Edmonton. Fait que je vois l'autobus arriver, puis je vois Subban débarquer, puis les gars de Nashville débarquer, puis il y avait Yin Lin qui jouait avec lui dans ce temps-là. Ouais. Fait que les gars débarquent. Moi, je suis impressionné, mais tu sais, ça reste. Je joue au hockey, fait que je les écœure pas trop, surtout quand ils sont une vingtaine. Fait que là, ça puis c'était un match spécial, je pense, je sais pas c'était la combienième d'Edmonton. Gary Bettman, il est là dans le lobby. Puis moi, je dis à mon tech, à mon chum, je dis, hey, Eric, on va monter à la chambre, on va aller changer, il faut aller à la salle. Là, je suis le premier à embarquer dans l'ascenseur, mais je vois qu'il y a un genre de chariot avec des valises qui arrivent à côté de moi. Il y a un valet qui est là, puis il y a un monsieur à côté. Fait que les portes d'ascenseur ouvrent, fait que je vais juste me tasser pour dire au gars, tu vas embarquer nous autres, c'est Wayne Gretzky. J'ai. C'est la première fois de ma vie, ça m'arrivait. Un chevreuil sur l'autoroute, j'ai figé. Il est rentré dans l'ascenseur, il m'a fait signe. Je suis rentré, j'ai fait comme. Voilà. Les portes ont fermé, mon chum, mais je fais comment t'as son chandail, t'as son hockey, t'as sa bague, j'ai figé complètement. Mais le gars, il me dépassait d'une tête. Là, après ça, je suis allé voir, ça fait dans ma tête, le Gretzky, c'était un 5 et 10, il faisait à peu près 170 livres, peut-être dans le temps que je joue au hockey. Hey, mais là, mon gars, le coup, ça de large, peut-être moi qui est petit, là, je sais pas. Ça, je commence à penser, tantôt, quand t'as dit Martin Saint-Louis, il est gros. Martin Saint-Louis, il est fan. Non, mais Gretzky, je suis tombé sur le cul. Et puis, je suis allé voir sa fiche. Je mesure 6 pieds et demi, 6 pieds, 6 pieds 1, puis il doit peser au lieu. Tu sais, aujourd'hui, les gars, ils ont pris du coq, là. Ouais. Je sais pas si ça me dit quelque chose, mais il peut peser 200. Et mon gars, je l'ai regretté, là, pendant une semaine. À tous les matins, je me levais, je prenais ma douche, je pensais à Wayne Gretzky. Je me disais, je peux pas croire, j'ai pas demandé une photo, ça aurait tellement été carré dans mon bar. Il va falloir trouver le moyen de retrouver ça. Non, c'est impossible. Écoute, j'ai fait mon show, je suis revenu à l'hôtel, puis j'ai demandé au gars à la réception, les joueurs de hockey sont revenus, il me dit, hey, je peux pas te répondre. Genre, ok, je vais attendre. Fait que je me suis assis, il y avait une nouvelle du sport. Il y avait une nouvelle du sport, je me suis assis dans le lobby et j'ai attendu. J'ai attendu 1 heure. Là, maintenant, mon chum, il a fait comme ça, en train d'attendre pour Wayne Gretzky, de faire une photo. Je l'ai jamais vu passer. Mais j'ai tellement regretté, c'est niaiseux, là. Ah oui, c'est sûr, ça a raison aussi. Moi aussi, je regrette toujours de ne pas avoir demandé des bâtons à tous les gars contre qui j'ai joué ma dernière année. Mettons, tu sais, des Timo Solani, des Crosby. Les gars auraient tellement trippé. En plus, je suis sûr que c'est valorisant
pour un joueur de hockey de se faire demander par un autre joueur, hey, peux-tu avoir ton jersey aussi? N'importe quoi, un moi, j'ai jamais dit, mais j'ai demandé à Vincent le cavalier son bâton, puis c'était pour copier sa queue. Sérieux? Ah ouais? Moi, à un moment donné, j'arrive au Centre Bell, puis le Canadien jouait contre Anaheim ce matin-là, ce soir-là. Puis ce matin-là, il y a le morning skate, puis t'as Teemu Selanne et Saku Koivu qui sont là, qui pratiquent le morning skate le matin. Puis moi, je fais mon meeting avec Jean Courbet et ma gérante Valérie qui sont chez Evenco, puis je décide un peu en sneaky. Je descends en bas, puis je vais juste m'asseoir sur le bord de vitrine, puis je regarde les gars patiner, puis je les dérange pas, parce que j'ai pas d'affaire à être là. Et à un moment donné, je pense que les gars sont blessés. Il y a 2-3 gars du Canadien. Après, les Ducks qui embarquent, juste s'échauffer un peu. Puis Markov, il est là. Moi, je suis un défenseur. On aurait une bonne discussion. Moi, je suis pas le gars qui va aller voir. Fait que c'est pas un mot. T'as Jean Courbet qui fait, qu'est-ce que tu fais là? Ah non, je voulais juste checker Jacques. Non. Puis Markov, il arrive sur le bord du banc. Il fait signe qu'il aime pas ses gants. Ah non, je les aime pas les gants. Fait qu'il les met sur le bord. Jean Courbet, tu sais, il pogne les gants et il me les donne. Il dit, ils aiment pas branler. Les gants, je me suis poussé avec. Et moi, l'été, je les ai donnés en cadeau de Noël à un de mes gens. Lui, il est content. Ça doit faire 10 ans de ça, puis il joue encore dans sa ligue de garage avec. C'est carré, ça. Mais là, on a eu une anecdote de football, de hockey, de basketball avec les Heat de Miami, les Colts. Puis il y en a eu de baseball, là. De chanter Take Me Out to the Ball Game. Hey man, ça, là, encore là, tu sais, j'ai la chance avec Evenco d'assister à tous les événements de musique, hockey, baseball. Je suis chanceux pour ça, tu sais. Puis à un moment donné, je vais vous en compter un autre après. Retenez Al Gill, OK? Hey, c'est-tu là qu'il faut aller à Régent et revenir après ou? Non, ça serait pas long, Fait que, à un moment donné, les Expos, en fait, non, les Blue Jays jouent contre les Mets au stade olympique. Genre de game pré-saison. Ils ont fait ça une couple d'années. Fait que je me ramasse là, puis je suis dans les loges avec la gang d'Evenco. Louise, une petite madame, une petite blonde, je pense que c'est Louise à Liberté, je sais pas si vous l'avez rencontrée dans le temps où je suis le Canadien. Elle est haut placée, c'est la bras droit à Jean Courbet. Puis elle vient me voir, puis elle fait Philippe, tu vas chanter Take Me Out to the Ball Game. Mais non. Je connais pas les paroles, c'est pas grave, ils sont écrits au tableau, t'auras juste à lire. OK, fait que, ouais, ça amène-moi un micro, puis là, ça va être gênant, y a-tu bien du monde? Ah ouais, c'est plein, ouais, 50 000 personnes. Fait que là, à un moment donné, je dis, OK, on descend quand? Elle dit, comment on descend quand? Je vais chanter où? Ah non, tu vas chanter des loges. Elle dit, non, mais ils vont te filmer. Ouais, qu'il y a des gars chauds vont regarder le tableau pour voir c'est qui Philippe Bande, qui est dans les loges en train de chanter. Je dis, tant qu'à ça, j'arrêtais bien mieux de chanter sur le terrain. Elle dit, t'as bien raison. Viens-t'en. Ils vont aller avec un col de golf. C'est juste qu'au monticule, ils vont donner le micro et ils ont fait, ah ouais, chante. Hey, mon gars, take me out to the ball. Et à un moment donné, le tableau, il fige. Il change pas les paroles. Moi, je connais pas les paroles. Buy me some peanuts and crackle Jack. Là, je commence à faire chanter le public. Le public se met à chanter. Hey, man, j'étais mauve. Allez, Phil. Le balado La Poche Bleue vous a été présenté par les concessionnaires Ford du Québec. Ford, construit avec fierté. Et par CertainTeed, les matériaux de rénovation professionnels. Vous pouvez faire confiance à CertainTeed, le choix des pros. Point. Réservez en toute confiance avec Sunwing. And the Vancouver Symphony Orchestra, conducted by Bramwell Tovey, the first movement of Samuel Barber's Violin Concerto. Well, that's our time for this morning. It's been so great to be here with you. I'm glad that you came along for my journey. It's been great to share some of my favorite music that has altered my life in so many ways. I think if I were to encapsulate what my journey's been about, for me it's about the people that I've met along the way, the relationships that have been built and that maintained themselves through music. It's what connects us all. And whenever I talk to people, I encourage them to explore what music can do for them in that way and how it affects every aspect of our life, but most importantly, how we are people together. I'm Gordon Gerard, and this is my music. Je ne sais que répondre le long de la rivière. Non, c'est pas ça, Monsieur Vigneault. C'est déjà terminé, mais heureusement, on peut se dire... Oui, allô? Philippe, j'ai trouvé une autre mouche. Non, je suis content pour vous, mais
c'est pas ça. Malheureusement, c'est déjà terminé, mais heureusement, on peut se dire... voyons, oui. À la semaine prochaine. Bye, Robert! C'est en plein ça, Lily Joël. Au revoir tout le monde et surtout, prenez soin de vous.